Тӳлевсӗр приватизаци тапхӑрӗ вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Анчах ҫав-ҫавах халӑхӑн ку енӗпе татса паман ыйту чылай. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре тӳлевсӗр приватизаци тӑвас тесен кӑҫалхи мартӑн пӗрремӗшӗччен техника инвентаризацийӗн бюровне ҫитсе заявлени памалла. Халӑх яланхиллех нумай ӗҫе юлашки вӑхӑтчен тӑсма юратнине БТИ умӗнчи черетсем лайӑх ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫынсен умне ҫак кунсенче сасартӑк тухса тӑма пултаракан приватизаци ыйтӑвӗсене татса памашкӑн ыран, февралӗн 13-мӗшӗнче, Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче хӗрӳ телефон линийӗ ӗҫлет. Шӑнкӑравсене 14 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 39 36 81 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Сирӗн ыйтӑвӑрсене Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Эльби Николаева хуравлать.